I svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas nastavljamo snimanje Minecrafta od valjda 8. epizode. Vratio sam se napokon. Znači, ne znam nisam što da radim. Vratio sam se napokon. Vrijeme je vrijeme za... Možda bude video svake subote ili možda budem radio daily upload nekad. Zavisi. Sad idemo, ljudi moji, da majnujemo. Idemo da... What the fuck? Šta je ono? A to si ti skeletonček. Dođi vamo sad. Dođi vamo. Ti mene da pogodiš. Ajde leti. Ajde leti bre. Evo ga, tamo još jedan. Ajde leti. Sad ću ovdje da bijem sve redom. I moramo ljudi torčeve napraviti. Tako. Moramo ih ovako postaviti. Tamo gdje ne vidim, tamo ću postaviti. Što je ovo? A, ja mislim da je ovo onaj cave. Da. To je onaj cave. Evo ga. Ovdje nastavljamo da majnujemo. Čekajte samo da premestimo ovako ovdje. Ja sam zaboravio kako se igra Minecraft, koliko dugo nisam igrao. Ljudi, šta je ovo? Šta je ovo? Dripstone block. Ok, to ja mislim da znači da je tu negdje taj cave, valjda, nemam pojma. Sad ljudi kad nakupimo cobblestone napravit ćemo nove alate, tako dalje. Čekajte ljudi, moram torč postaviti. Jesam ga... Pa ne tu. Ja sam stvarno... Tako. Koliko imam cobblestone? 38. Skupit ću možda jedno 50 i onda ću otići da napravim. Ne! Pa neću ništa skupljati. Idem ovdje, ovako da kopam. Ovako ćemo tu kopati. Tako, koliko imam? 49. Tako. Sad ljudi idemo. Treba će nam sada 3 sata da bi došli do kuće. Sad ćemo ljudi napraviti nove alate. Ja čekajte ljudi, ja nisam ovdje postavio ova svetla. Evo ga. Tako. Imam boots, a ja ni stavio nisam. Šta? Nisam ni znao da imam boots. Sad ćemo da ispečemo malo hrane. I otićemo da drva farmamo dok nam se ovo peče. Čekaj, ne. Ja sam skroz pogubljen. Tako, sad se peče. Idemo sada drva da majnujemo. Idemo da tražimo drva, ja. Ljudi, pao sam u rupu. Da li je moguće? Gdje si kravice? Nisam se dugo ubio. Nisam te kravo moja ubio 4 mjeseca.
već Izvinite ljudi, malo sam cringe. Svinja i ovca. To mi treba. Tako. I onda stavim još ova tri, ovo te sami vuče. Moram staviti i ovo meso od krave da se peče isto. Tako. Ne znam da li će dovoljno kola imati. Kola. Evo samo kola. Kola. Treba kola. To kravo. Dođi van. Drva? To ja zaboravio. Idemo da ubijamo malo. A, bok te. Da me vuče. Tako. To. Imam sad mesa. Gdje su drveća? A, evo ga drva. Ne do Bog da mi sad sekira pukne. Ako mi pukne, ja ću se ubiti. O ja. Ja, koliko mi sekiram ovo. Ja ne verujem. Begaj tamo. Tamo savana. Savana unana. Ne. Što je ovo? Magare. A to je mamo magare. Boži. Imam 6 drveća. Dobro. Sad imam skoro stek drva. Dobro. Idemo sada tamo do kuće. Pa vidi ovo magarci na sve strane. Ovdje ćemo... Ovdje ćemo morati postaviti torčeve. Ovako. Da je malo osvetlimo. A u onu kuću nisam još stavio. Sad ću staviti. Na jednu stranu i evo ga na drugu stranu. Tako, sad moram napraviti još torčeva. Dimio, aha, tu je. Da osvetlim kuću. Ne tu da postavim. Tako. Eto. A šta me vuče? Ne znam Minecraft da igram. Tako, sad smo osvetlili kuću. Sad idemo da ja ostavim sve ove nepotrebne stvari u chest. Tako. Helmet. To nisam stavljao. Para. To ode. Ovo vamo. Ovo vamo. Ovo stavljam vamo. I jao ljudi. Pa ja nisam... Ja sam sad primetio da ja sveće nisam stavio iz prošle epizode kad mi je creeper pukao. Ja sam oba postavio nazad. Tako. Dođi kod mene. Tako. Ma, ovako ću ih ostaviti, to je. Vidi magarca. Kad ćeš umreti ti, Bog? Tako. Janjače. Idemo da... Idemo da stavimo ovaj leder unutra.
strele, imamo ovo što mi ne treba. Imamo jedan leder. Nemam gunpowdera. String, evo ga. Chicken, vuna, ovo. Moram raščistiti ceo moj inventar. Tako. Sad moram staviti ovu kapicu da budem pravi igrač. I sad idemo da spavamo. I evo nas ljudi, novi dan, nova avantura. Oho, pa di ste mobovi? Pa šta me ti pucaš? Šta ćeš? Oj, mir bato. Pa jedi. Je crko? Jeste. A hvala Bogu. Ne mogu više jesti. Ja, treba nam podhitno alati. Podhitno nam trebaju novi alati. Ovdje sam vidio mač. I sad ću morati uzeti stikove. Morat ću uzeti ovaj cobblestone. Tako. Sekira. Pickaxe. To je to. Sad moram da zamenim. A mač mi je istrošen, to ću srediti. Imam 2 steka cobblestona, opa! Tako to. Tako to. Spojimo ovo, stavimo ovdje. Ovo ću ovako, a ovo će ići u ovu armiju i ovo ovdje. Eto ga, sad sam malo lepše poredao. Tako. I idemo sad da... Mogli bi mi tu napraviti kao neki, kako se to kaže, da ukrasimo još ovaj mine, da ne bude tako kao, onako pola cobblestone, pola ovo, pola ono. To treba tako da, kako se zove, uradim, da bude to lepše. A ne ovako da bude ružno. Uradit ću ako nađem cherry biome negde. Jer ću u nekim sljedećim epizodama ići kao dalje od kuće. Samo ću morati koordinate da zapamtim. I onda ću sve biti u redu. Da prebacim ovo u ovaj gang. Ovo ovdje. I tako. Šta je ovo? Idemo ovdje još malo da počistim. Poubijam ove krave i onda idem da stavim ovo sve u chest. I ovu ovcu moram ubiti. Opet me vuče. Sad idemo staviti ovo u chest. Kući. I onda idemo da čistimo. A meni treba ne treba mi šavom. Evo ga, skibidi. Znači, sad idemo da ovako to stavimo. Čekaj, tako. Ovo. Tako. Sad je sve bolje. Ja sam ovo zaboravio da stavim ovdje.
tako. Ja sam mislio sam stavio, zapravo sam bacio. Neću ako ovog ubijat. Sad idemo da uništavamo ovo. Samo moram paziti da ne uništim gres, blok. Ovo sve moram uništiti ovdje. Vidio, jedi travu. Pa naravno da, šta će drugo raditi? Šta će drugo raditi ako ne jesti? Čekaj, to znači da ću ja dovesti ovu malu koku. Jo, bože. Ajde te naranim, kako te naranim? A Fed, pa dođi vam! Viš da imam seed. Ja sad uradim. Kako sad da je nahranim? Skonto sam. Samo držim. Sve sam pozaboravljao, nisam snimao Minecraft. I to još na telefonu. Dođi Koko! Dođi vam. Veti ga ona. Sad idem još ovo da počistim malo. Tako. Što? Dođi kokane. Nema kokana. Nestu. Šta mi ti tu dišeš nad uvom, bre? Tako. Sad smo se rešili te kravice. Što nam daje Miko. Tako. Dobro, tako. Seed mi je... Ne, ja sam stvarno... I ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, obavezno bacite like i subscribe. A mi se vidimo u sljedećem videu. I poz!